Kastala Tibiyag! At siguro lalaki man niya, takas talauna iti panagpapintas mo. Ay na, parlor di pagtrab-trabahwak. Jacket din ag lipstick. Mamuwak lang at lalaki, makitam. Ay na ikeng, di nakbaliktadan. Taamok asikat at da babae na. Hoy, Imelda. Hunak man, saan kan asumrak ita? Tanag-text ka, nga inapan na kamanan nila kay mo. Un nga rod. Ay na, maum-uma akong. No apaan na kan tumanan, ibagam nga adda babae na. Nakitak ida idi Domingo, nagbuya da iti sine. Long hair jay babae akaduan na. Ha? Talaga ang nakitam? Uy, si Kamat. Kaano ayaan nagulbudak kan ka? Ay na, talaga nga rod nga da babae na. Ngam siyak ti bagbaga na nga da lalaki na. No adala ang camera da ito yung cellphone ko? Pinicture ko ida. Awanin ganas kung agtrabaho no kastoy lang. Ay, saan ang mabalin ah? Saan ka nga agpa-apekto? Nagsakit na panunutan. Asyak agkakasing agbirbirok. Isukat nakpay iti sa bale. Uy, jak la kuman imbagbaga. Ay, agkapsutak sa. Sige, agtugaw ka Imelda. Taiyalaan ka iti danom. Mabitlang ah. Agpakulutak man iti buok ko. Madam, saan ka di adda kayo di asawa ni Mayor? Mismo, siya ti original. Agpakulot ka, madam? Ha, tuleng ka kadi. Ay, saan, madam? Nangag ko di embagam? Kat? Kuwang amin, madam. Oo, di mo apro-apro sanday tabuok ko. Naging pis ngamin unay da ito'y buok mo, madam. Anya ko man no naingpis. Madadaal no kulutan tapay. Ang bayad ak iti uray mano. Basta kulutan dak. Agaw-awat kayo iti tseke. Aguray ka, madam. Agtugaw ka pa'y. Taayabag dya kaduak amang kulot kan ka. Oh, siguraduam lang analaing dayta nga agkulot. Ha, diyak kaya tisinsinan at trabaho. Ay na, Imelda. Guston, deta pa nagsangsangit mo. Diyak maklan dyan bagam. Nakitam nila kay ikaw nga da kantuan na babaya nagbuya iti sine. Ay, madamdama pa ila deta pa nagsangit mo. At da customer. Kasla diyak makatrabaho ita. Nasakit to'y puso. Asawa ni Mayor ti customer mo. Sikapay lang ti mga sikasaw. Amumat ajak amu ti agkulot. Para manicure kan pedicure aklaeng. Oh my kakit din. Apay asangitam ti kasta aklase ti lalaki. Awan sirbina. Madam, siyak ti mangkulot di tabuok mo. Anya tinagan mo. Imelda, madam. Sigurado ka? Aka ba alam ti agkulot? Ay, ma'am. Nabayaga kundi to'y parlor. Mano atawad? 5 atawanan, madam. Oh, diyak kaya tamadadaal to'y buok ko. Naawatam? Uwan, madam. Sige, mabiit lang nga. Taad dalain nak isagana. Anyamot dahi customer ko. Nagdelikado man. Kasta latibiyag Adda talaga ti kakasta customer. Kan may isa, asawa nga rod ni Mayor. Nakasungsungit man. Sige kit din. Kulutam di buok na. Kasanungay numapirdi di buok na. Sapay naging face. Imbagak matanda tagan kuana. Ngam kayat nga latamat ti agpakulot. Kisayam latan jay agas na. Jay saan unay ang napigsa. Tapno saan ang mapirdi jay buok na. Umayak man mangan itilakom a halo-halo na naundang.
Awan pa'y ngamin customer ko. Anyang awan, kano da nakaparada ang inanalugan dito sa ngwanan ti parlor maw. Di asawa ni Mayor Dayjay. Ay, di original one no di number taw. Ah? Ay na, si ka talaga na naundang. Chismosa ka talaga. Damdamagak lang, mag. Alakit din. Itimplaan na kon iti halo-halo. Kaadwam tigatas na May salaan. Di ngay kadwam, di mo pagmeriendaan. Dapay nga rod customer na. Isunto ti umay gumatang, numalpas jay trabaho na. Hello? Bakit? Kada kwartam kita. Anom ti kwarta? Di kakat mapan agbirok iti kwartam? Kada nga rod katangag. Ay, awan kwarta. Iyor ornungak pailaang ti igatang ko iti bagas. Ita, dumawat ka manan? Di ka gumata. Makaungatak ka talaga. Kakaasyak ng birbirok. Day talag daw dawat tar aramidam. Ay, agawit ka lang Ay sus, di customer ko. Nananungatan. Ay mabit lang. Inakita di customer ko. Tuybok ko! Ay, madam. Kunak no nalaing ka nga kulot. Kita man tinamayam itibok ko. What is happening? Papanawam day ta ababa unam. Papanawam! Excuse me, madam. Sa anak ababaw nandito eh. Beautician nak, madam. Beautician? Kita man tinapasama kitibok ko. Ay! Nakasatsamot din! Idarom kayo, Adwa! Idarom kayo! Malungsot kayo iti magbalutan! Kasano day tuyan, Imelda? Idarom na tan! Ay, napanagdaruman. Katnapanan! Pinaandar ng jelugan na! Ay diretso nga tan ama panagdarom. Lakit di Ay kasano ngayon dagiti anak ko nagbabasit no may baludag. Ay, bakla. Apay no si kapay lang tagpay balod. Ha? Siyak lang! Kat si kamat tinakabasol. Ay, saan mo tamabalin Nas ka na duwata. Ay na. Ay, daytoy mat nga asawak. Umawag-awag. Hello? Apay aya! Bakit? Awan ti maitad ko ang kwartakan ka! Makauma ka! Napudot man ta ulo mo. Wan! Kastoy no the problema! Sa kaumawag-awag! Agbiro kay ti trabahom! Salbag ka! Tapno lumamis day ta ulo yaw, kan may kat day ta nervyos yu adwa. Mangang kayo itilako kahalo-halaw. Ay, nanoondang. Jakmet lang makapanganan, iti kapapanunot ko. Uray siya. Awan ganas ko. Anya nga iti may tulong ko, nagpampanunot kayo akasta. Ay, nanoondang, maibalod kami. Saan kami ikit din na madanagan? Nilaan ko Imelda ti maibalod, nana. Sa anak mairaman ko Jesus! Nagsubli ni madam! Kadwanan sa dagiti mang tiliw kadata, Imelda. Ito maraya kong! Aguray ka! Apay tumaray ka! Ay, na! Urayan niya, bumaba! Ay na, makapanervyos. Yung kasabtunan, Imelda. Nung ay ipungot-pungot na. Kasaritam itinasaya at, Ibagam maripiram din na dadaala buok na. Ibagam taghalo-halaw. Ay, Wan! Kasta ti aramiden ta, Imelda. Intan! Good afternoon, madam. Nagsubliak. Nasaya at mat, madam. Tapno tarimaanan mi day tabuok mo napuuran. Pudno day ta, madam. Papintasan mi. Kabaulan nyo nga aramiden dayta. Uwan madam. Iso nagsubliak. Tana amiris ko asyakmat lang ti maibabain no kastoy ti buko.
Iso nga ipatarimaan ko kada kayo. Sige, madam. Umay kayo nga ruden. Agtugaw kayo, tada kami ti makaam mo. Dahito'y aircon ti paandaran mi. Tapno lumamiis ti ulo, madam. Sige man nga ron. Ay, madam, amang ano kayat mo ti agmerienda? Adda na imas ahalo-halo alako da di takaaruba mi. Talaga? Ay, mabiit laang madam. Iorderan kayo. Sige nga ron. Agrelax ka, madam. Kabayatan ari-preparan mi ti buok yo. Maditi ma-stress. Ad-adda abumaket ka. Ay, nananaundang. Sapay ko matamaay ayo mi ni madam. Tapno saan na kami nga idarong. Huwag nga ron Sapay, jay gayam original nga sa hawa ni Mayor Dayta. Uy, nana. Iso ti original. Kunak no jay number 2. Saan? Sige, darasin nyo nga rod nga itimplaan iti halo-halo. Mabitlaeng. Hay! Umaw-awag manin nilakay ko. Maruruda kong. Hello! Ay na, di ka lang makapal na dita. Busy ako laklang arudan. Ha? Awan kwarta. Ay, rurod kan. Engka itadan kan ni Madam Dayti halo-halo na. Agrelax ka kadilaan. Ay na, naundang sa anak ang makarelax. Tadyay asawak anak kailaw anak sa dot. Agrelax ka. Exhale ka. Kasta. Sige, relax. Say-saya atan ta, Imelda. Nas kun napintas ti pagbalinan ti buok ni madam. Narigat ti may darong. Jay cellphone mo manan. Saan ko a cellphone? Cellphone ni madam. Hello, darling. Uy, nag-sweet damatan. Darling. Ay, uray lang naka-full volume. Imbag pa'y da, madam. Ngamda kami kinilakay ko. Puro binog ka. Adaak lang dito'y parlor, darling. Nagpapapintasak. Sige. Umay kanto nga ron dito'y parlor. Umay ka nun ni Mayor. Sige, darling. Urayan ka. I love you. Mwah! Umay dito'y ni darling ko. Iso anas ka, napapintasan da. Sige, madam. Da kami ti makaamu. I-manicure kan i-pedicure ka nga rod, madam. Sige man nga rod. Saan ka madanagan, madam? Uray libre, ti foot spam. Wow! Nagpintas ka, my love. Bagay ko kadimot lang, dahito'y buok ko, darling. Bagay mo, my love. Bagay gayam kan kati abababo. Isuda, tinang papintas kanya. Naimbagngal daw mo, Apo Mayor. Kastamat kan ka. Imelda, tinagan na. Kanda, sika, anya itayon tinagan mo? Bakli talatan, madam. Maragsa ka na, tapi napintas yung ti asawa ka. Ay, tibwisit alalaki ta umawag manan. Apay nga inidap mo matan ti cellphone, Imelda. Sinong batam kumaa? Ay, ikwa. Awan day jay, madam. Ato'y titangdan niyo. Awata mo aja iyaw-awat ni Mayor kan ka. Ha? Ay na. Nagadumatan, sir. Tangdan niyo ng papintas, iti asawa.
Ay na. Agyaman kami, sir. Agyaman kami, sir. Dito'y ako, nakanayon nga umayag paparlor. Una, madam. Di kay madanagan. Awisak, dagiti ko kumadrek nga umay dito'y. Madam. Mayat dito'y. Adda pag meriendaan dita asidag. Kan adda pa'y aircon dito'y, Mabalin ka di. Ako layan nyo tibok ko. Ay, mabalin, sir. Tanay, nagadunti uban ko. Sige nga, Rod, sir. Agtugaw kayo. Mabalin mat alinisak dagita kukom, sir. Tano makialamano ka? Saan anak ka babain? Sige man nga, Rod. Umay ka ni Milda. Aramiden ta dagiti ipapaaramid ni Apo Mayor. Imbagak mat, edi ka na kayo. Ano da customer? Akas ka ni Madam nga gungungat. Pakitaan nyo lahat tayo tinasayaat. Tadi ko nada nga rudan. Customer is always right. Kan adda tayo pagsasawa ko nana. Ti kinasayaat kan kinapakumbaba. Nasayaat ti ibunga na. Una na. Husto ka. Nangig mo, Imelda? Wala na. Ay, mabiit man lang tasong batak to'y asawak. Ay, dadaulan naman ang tialdaw ko. Kunak lang arudan kan kangawan kwarta! Bakit? Danggampay ngamin ti bagakan ka, Saan ka nga gungat na dagaw? Amo ko, unti bagam kanya! Kwarta manan! Awan lakit day! Kwarta! Makauma! Saan ka dumawat iti kwarta hamtad dan trabaho? Ha? Anya day ko nam? Ulitan man? At dan trabaho bakit? Mangrugi ako ninton bigat. Pudno ka day lakay? Uwin, umay kadagasan dita parlor tagkuyog tantong agawit. Istoryakan ka no kasano ak anaawat iti trabaho. Ay na, sige nga Rod. Urayan ka lakay. O sige nga Rod, bye! Bye! Ay na. Mas daawak man? Saan ka matan anagungat? Ay na, adan trabaho nila kay ko, baklita. Ditaan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana, ti kinasayaat ken kinapakumbaba, nasayaat ti ibunga na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! O tatang, ijay ton balay daan ti maluti pagdagusan nyo, inton agbakasyon kayo kininanang. Tapno mapadasan nyo mat ate agbiag akas labak nang. Ay na, kasla kababain mo't. Kitaan nyo Kitain nyo di impose ni Auntie Malo a picture di balay da. Oh, kita akman. Dahito tatang. Ay na. Nay, talaga apang bak ng abalay. Adda pa'y swimming pool na. Ay, talaga abak ng ni Antem Amalaw. Ay, katkas tala ti biyag tatang. Ta-arkitek nga ro di asawa na. Kat ni Ante, chef mat iti dakkel a hotel. Katjay balay nga da Antem Adalain. Ay na, nailit ijay tatang. Takop-takop jay balay da. Kan talaga abasit. Anya? Ijay balay da Auntie Malo. Adda internet na. Kan dakkel jay TV da. Kasla agboy-boya kayo iti sine. Apay, awan aya ti internet ijay balay da Antem Adalain. Awan tupay. Uray black and white at TV da. Ni, mabiit lang tatang. Song batak ni Auntie Dalin, isuto'y umaw-awan. Hello, Auntie! Hello, Anay. Anya ngay, matuloy nga agbakasyon da tatang kananang mau. Ay, uwan sa, Auntie. Ibagam kadakwada nga umyandan ton dito ibalay. Sige, Auntie, taibagak. Ibagam ano ka ano, tama panmida sa batan iji terminal. Uwan, Auntie. Nanang, matuloy ka nung agbakasyon da, Uncle Pedro? Di da pa ibat amaw no ka ano da nga umay. No umay da. Aglivak pa ila ang iji trabaho. Tapno maipasyar ko ida. Day tanga raw ti imbagak ka ni Ane.
Siguraduan tamot ang aginjoy da no may dagbakasyon ditoy. Nabayag asaan daan nakabakasyon, gapo iti pandemya. Pudno dayta. Ay, nasaya at mo ta makapagbakasyon dan. Tapno agkikita tayo manan, kalpasan iti mano atawon. Ay na, nagadun ti insend ko a message kini Auntie Malo. Ngam saan mo ta sumungsungban? Ang mga nubi sila ang iti trabaho na. Kasta dagiti baknang, awan ti oras kan panawan da makiistorya. Awan ang naka-online man. Urayam Mapan kayo nga rod agbakasyon kini nanang. Nimot anti dalin ti agkaraawag. Nga ijay kanubalay da ti umyanan nyo. Ha, kasta Wen tatang, ipashare na kayo kano ijay ni Donna. Dungay ijay balay daan tem adalin langan ti pagdagusan may. Ay na tatang, saan nyo ma-enjoy ti bakasyon nyo no ijay kayo nga agnaud. Awan ti aircon iti balay na. Amangan no mabisinan kayo pa ijay. Imbag ijay balay daan ti malua, tanawad-wad ti naimas amakmakan. Ship ko naman. Honey. Umay ka no agbakasyon, tay kabsat ko ani Pedro. Kabsat mo at taga-probinsya? Wen, umay da ka no nga rod. Duada nga gasawa. Anya nga iti aramiden da ditoy? Agbakasyon da nga rod. Saan tamat amat tatao dito'y balay? Iswang ano umyan da dito'y balay. Ibaga masandang agbayag. Tawan kadwada. Aglugan kamay itibas kanina ng mau. Aywan gayam, nag-reply ni Auntie Malaw. Wala ang magti-reply na tatang. Idi din na magkuno mabalin kayo ang mapan-igibalay da. Kasjay lang, ay una yan. Busy siguro Takas di lang ang magti-reply na. Dahil jay bas a pagluganan may kanina ng mau. Awan tatang, iso dayta. At to'y titikat yun, Nakabayad ka kadain iti pamasahe may. Wen, makaala ka ayamot iti tiket. No saan kang agbayad. Sige nga rudan tatang, inkay agluganan. Honey, at dansan ijay balay da Pedro. Nakasangpat dangatan? Ay katun. Anyat orasen? Bayam ida nga aguray ijay. Manganta pa dito'y paborito ta restaurant. Dayto'y tirigat na no fine dining, honey. Nagbayag na nga i-serve ti order. Mano aya nga aldaw nga agyan da ijay balay? Ay kat makalawas siguro. Nagbayagan. Anyalaangan nga iti araramidon da. Sige. Kasaritak to ida. Manong Pedro, nabayag ka di anagururay kayo. Nakasangpat kamay iti alas 4 ti malam. Medyo nabayag mo't pasensya kayon. At dangamin napatag ngay naramid mi. Maawatan may. Kat, nangan kayon. Ay, saan pa'y nga raw? Mabisin kamay. Kasano nga rod daytan? Nalpas kami anangan kan nila kay ko. Kat no ibagbagan ni Aday, analaing ka nga agluto iti naimas amakmakan, ta chef kakanaw iti dakkal a restaurant kad hotel. Trabaho klaeng dayjay, Manong Pedro. Da kami kan nila kay ko, saan kami ang matatao dito'y balay. Iso nga iti restaurant kami amang mangan. Kasta kaday. Wen, umay kami lang maturog dito'y balay. Kat, saan kayo nga agbuy-buya dita dakkal at TV yaw? Kuna ngamin ni Anay, dakkal kanaw jay TV yaw. Kat kayat mi kuma apadasan ti agbuya. Sayang ti kuryente. Dito'y syudad, masapul nga agimpad ka, tanangin na amin agagatangan. Kasta gayam,
kat jay swimming pool yung ay. Nakitak, kat talaga nga adadanum na. Adda talaga. Ang masangumi ay ati aglangoy dita. Busy kami. Display lang jay swimming pool mi. Tapno ibaga dagiti ka aruba abak nang kami. Katbak nang kayo mat at talaga. Ay na ado tigas-gastusan mi Manong Pedro. Sige, mabit lang tamapan ko kita dyan na bati at tinapay iti ayan ti ref. Dayjay langan ti pangrabyan nyo. Kat, nagturugan nga'y dangijay abwisita? Ay, unay kamutan, hani. Buwisita, kunamutan. Kasta mo talaga. Perwisyo nga men, dagita abisita. Pinaturog ko ida ijay salas. Nagaplag da ijay. Ay, ibagaman kit di kadakwada. Ano adda sa bali apagdagusan da, ijay daan. Unay kamutan. Mabainak mo't amang ibaga iti dayta. Kabagyak ida. Kabsat ko ni Pedro. Wen, amok dayta. Ngam amumat. Saan tayo anarwam nga umawawat iti bisita dito'y balay? Aganos taka di. Sana bale, agawid dan tumutlaan. Hello, Insan. Hello, Insan. Mapan mo man lasukunan ng datatangkin na ng ijebalay daan ti Malaw. Sige, Insan. Kuna kami no ijay dabalay nga umyan. Kaasi damot ijay balay daan ti Malo. Panawan sang putanda. Puro kanu tinapay ti kankananda. Ay? Unay mo't daytan? O sige, Insan. Mapan ko ida sukunan. Ay, nakaangos akmat laeng. Awandan dito balay. Nasaya at mat. Asino nga iti imay nang sukon kadakwada? Ni Donna, kanakak. Aya, linisam analing deta nagid-iddaanda. Kanuray pa dyan nagtugtugawanda. Ay katuwan i-disinfect ko pa ay. Di mo laam mo, ang mga no addamat skin disease da. Ay, delikado na itaasakit. Ay na, nasaya at mat na nakabisita kayo. Idi po'y pinagpadaanan da kayo. Ijay kami pa'y balay da Malaw nga imyan, iti dua nga aldaw. Basit laang da ito'y balay may, ngam adain reserba mi apagturugan nyo kun ni Manang. Kasta aya. Kat inton bigat, ipasyar da kayo dito'y. Ado, ti pangipasyaran mi kada kayo. Ay na, nasaya at ka talaga. Ay, Donna, nakaluto ka din. Wala lang. Ala, amok amabisin kayo. Iso asinapa mi tinagluto. Nilakay mo nga'y mat. At dapat ijay trabaho na. Ngam sumangputan inton madamdamad ay jay. Maragsakan mo't makakita kada kayo. Nay. Apay nga iwag-wawag mo dagita gamit mo. Adda birbirukak. Anya day jay. Jay jamante asing-sing ko. Jay ginatang mo ijay abroad, di nagturta? Wen, napukaw kun samutan. Kat no nagngina day jay. Wen nga rod, milyon ti balor day jay. Oo. Ay, milyon, milyon ti balor day jay. Oo. Kat saan nakangarod kita-kitaan iti kasta? Milyon laang ano milyon? Napukaw nga rod. Kat? Asino tinagbalin a bisita ta dito'y balay? Alangan mo't ani Manong Pedro, kanjay asawa na tinangala. Awan imbaga kakasta. Ngam isuda laang ti adda dito'y balay a pinampanawan ta. Wenan niya. Surutam ida. Barang adda pa'y jay diamante asing-sing mo. Kat saan da pa'y nga inlako. Ay na, makapabanaw mo ti agpasyar. Ngam naragsak. Adugayam tinapintas apagpasyaran ditoy.
Uncle. Ado dagiti turista nga umay ditoy. Nadlaw ko nga rod dayta. Naulimok pa dito'y lugar mi, Uncle. Ala, ibagak tuman ka ni anay nga umay tumat ag bakasyon dito eh. Kanayon ko nga awisan. Busy mo't kano iti trabaho na. Wan, kasta na dayjay akasinsin mo. Dandanay di na kayat ti aglangan iti trabaho na. Agpada kamin a workaholic, Uncle. Oh, inton bigat. Sa dino ti kayat yu apagpasyaran tayo. Sika man balasang kao, sika ti makaamaw. Ay na, espesyal mo't amin dagito ipaspasango yaw akan kanan may dalain. Ay, kat siyempre, amanong, taita kayo laang ay may nagbakasyon dito'y ayan, May. Nay, jay samat kot say damalo dayta. Apay ngay may da. Sigod mo't adida kayat ti umay dito'y balay dagita. Nay, isaw nga agpaisaw. Ay, aguray nga road, tasabatak idamanong. Imbag mo't na nakapasyar kayo dito'y balay. Adadamanong Pedro ija unag. Amok. Ay, ayabam anila kay mo. Saanen, tamabiitak laeng. Adala kayat ko adamagan ka ni Manong Pedro. Ay, mangan kayo pa'y Ay, saanen. Anya ngay kumati may pasango yu anaima sa makan kada kami? Ay na, marigrigat kami laeng. Ngam nasaya at kami amang pasangbay iti bisita. Ala, umay kayo. Umunag kayo. Nagado ti makan. Adang amin bisita mi. Ay, isong agrigrigat kayo. Tanabuslon kayo launay iti makan. Anya day kunam adamagaw malaw. Mapukpukaw jay diamante asing-sing ko, Manong Pedro. Ay. Awan innal alamay. Da kayo laang matibisita mi ija balay. Ay, unay katilawan may, anapan ijay balay yawn. Nakabasol kami pa'y kitdain adi na oras. Amangan mo't no nalipatam laang tinangi kabila malo. Amok ti pangikab-kabila ka nagitig gamit ko. Sana mabalin na basta mapukaw dayjay. Diamante dayjay. Milyon tigatad na. Kat, anya ngay? Adda ka di jay diamante? Awan. Kung nagtumutkan ka, analipatam laeng tinangi kabilam. Wan siguro. Laglagip hakat. Kasla malagip kon tinangi dulinak. Kung nagtumutkan ka, kasla. Kita tulangan itibag ko anangina. Ay, kabaw ka talaga. Nala, partakam nga ruti ag-drive. Takitaak no adda ichay. Ay na! Adang agpaiso ditoy. Honey, umay ka! Ayan na. Dito'y bulsa tinangin, abag ko. Ay, kababain paikit din. Tapinabasol mo ni Pedro. Wen nga rod, ako nakno na po kawan. Ay, nagngina daytoy. Amok anangina. Isungan an nadam dayta. Wen, mabaina ka. Tapinabasol ko da Manong Pedro. Sapay agawid dan. Dagiti iyawid jo, Manong. Itad muntuman ka ni Ani daytoy, ta pagpapintas na ka, no? Ay na, nagadun dagitoy nga iyawid may. Ay katkas tala ti biyag pagraranudan ti adda. Ita kayo laang mat ngamin nga umay agbakasyon. Amom dalain, adayaw ti trato yaw kada kamay, ngam jay trataw kada kami ni malaw. Dakal nga agpaiso jay balay da. Ngam dandanay saan da kamay, akayat apasang bayad. Kastala ti biyag kunak manen Manong. Adabak nang akasta unay ti imot na.
At damot baknak asan ana imot. Baklang dangag paisaw, ngam naiimot damat kadagiti kabagyan da. Napasikat dapay Iso nga amo yun ton, inton maminsan manong. Dito'y kayon ton balay nga agdiretso. Wan, ammo main. Kitain nyo pinabasol na kayo pa'y anangala iti diamantina. Rumbang nga ron ti kasta nga aramid da. Ay, narigat akabagyan ti kakasta at taaw. Kasta la ti biyag ako nada. Kantay ko nada nga rudan. An-anwam ti baknang akabagyan no imot mat anamin pinsan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. An-anwem ti baknang akabagyan no imot met anamin pinsan. Tampok ditoy programa tayo. Kasta la ti biyag. Jonah, agre-ring jay cellphone mo. Sumpatampay lang, manang. Ay, jack mo ako dyan jay cellphone mo. High-tech mat ngamin. Umaya ko. Sino nga min ayaw dahi ito umawawag? Hello? Hello, Garlalo. Sino dahi ito? Anya ka matan? Apay, dinilit mo dyan number ko dita cellphone mo. Gumurak man kan ka. Ni ka di Freddy dahi ito? Hay, ni Freda dahi ito. Saan ani Freddy? Kagat-gatang ko ngamin dahi ito cellphone ko. Iso po kaw amin dagiti contacts ko. Ay, baro dahi ta cellphone mo? Una, di baro ang model. Makapaapal ka man. Manuti presyon na, kanang gatangam. Ay, kaya't kumatikas ta cellphone. Nangina ato yung cellphone ko. Apay, ada kwarta. Ay, nagrigatan ayat ti agtalon. Makabannog. Ay namanong, trabaho kan tumat ngamin at trabaho. No kasto nagpudot ti panawan. Agi na nakamat Katanya ngay ti aramidak dito'y balay no aginanaak. Di agtugaw. Wano, agindayon ka di ta sirok ti mangga, ta presko. Ay, jakla ugali ti agtugtugaw nga awan aramiden na. Di, agsilpon ka mat, manong. Awan asem ko kadagita gadget. Ay namanong, nakitam la ko madyabaro a cellphone ni Jonah. Ay na, nagmayat. High-tech kan, high-end ka no, kunana. Adda manan baro a cellphone na? Ay, jak man amukan kwa na. Binulan samat abaro ti cellphone na. Gatang iti cellphone na. Di mat mangtad iti igatang iti uray sa nga kilo kumaabagas. Day tangarod kat manong. Gadget ti papapanan ti sweldo na. Ibagak tuman nga agurnaw. Agurnong ka, Juna. Nyamot ni manungan. Nagado nga ibagam, day tapay. Aglisi ka man kit didita. Tani, ag-selfie Day tala ang gadget ti pakaibusan ti sweldom. Ay namanong, sweldok ti igat-gatang ko. Saan ko adaw-dawatin kada kayo? Ibagbagak laang agurnong ka. Kasanungay no... Hello? Ay, uwan. Sige. Ita ka man langan. Cellphone ka la, cellphone. Ay na, nasayaat mo tapi manawin di kontrabida. Kas jela ang matkit. No di mo kaya ti kasarsaritam. Manglimlimo kang ada kasarsaritam kampay idi ti cellphone. Pumanaw adagos. Ay, ituloy ko ket di ti ag-selfie. Manang, anya ti aramidin ni Jonah? Oh, apay aya? Isunsamod di ada ijay tuk-tuk ti dakkel abato ijay turod. Anya? Dayjay Ay sus! Ay, delikado ijay! Ay, numatinag! Ay, nagngato ati pakatinagan na! Agpicture ijay nga agmay-maysa. Ay, una yan, dadya akabsat ko. Ay, ingkaman anawaan ading ko. Ay, total, agayam kayo man!
ikaw mo? Kunak, bumaba ka, tama nga numatinag ka. Apay, nalipata mo, dyan natinag ditaan ni Mang Gusteng. Nabartot day jay. Nagtulit-tulit aging gaijay baba. Sa anak mat nabartot. Anya ayang amin, tiyar aramidang ditatuktuk tiba to. Agsel-selfie nga raw, takabarbaro day ti cellphone ko. O sige, picturean kan, tap numalpasan kat bumabatan. Matinag mo tupay day ti cellphone ko, sapay nagnina. Sa bagay, dipindot pa ilang day ti cellphone ko. Saan la dipindot At dapay galot na nangisit alasti ko. Itatang kumot ngamin, natinag na. Isuan na bitak. Ang mabalin pa imot apagteksan. Nalagdapay mo't kitdi Bumaba kayo dito! Oh, ni Manong mo. Pukpuk kawandatan. Bumabatan. Hey, ni Manong ko talaga. Kontrabida. Numatinag kayo ije tok-tok ti bato. Panagkunayo. Agbyag kayo pa'y. Uy, Jonah. Dangdanggam ka dit ibagpaga ni Manong mo? Ala daktuman kit di dayjay abato. Tapno awan ti mapmapan ag selfie. Ay na Manong, di mo nga minamo ti uso kay. Uso? Numatay ka mat? Hello! Uwan, sige. Kita ti ugali na. Pimanawan. Saan mo't nagring jay cellphone na, Manong? Kas jay sa ti high-tech ako nada. Jonah, ay na. Nagadulakid din ti ipopost mo a picture mo? Makikita mo't gayam. Di ka pa'y aglay. Umapalak ngamin. Nagmayat data kameram. Siyempre, kastala ti biyag no napintas ti cellphone mo. Napintas mo ti kamera na. Isu nga rod ti konak. Aywan, mano ayang amin data. Ay basta, nangina. Sa bagay, nangina talaga ti kasta cellphone. Kabailam agatangan? Mas daawak laang, agpadpada talaang mat iti sweldo. Ngam, nakagatang ka iti kasta kangin a cellphone. Anya ngay kumatipakas daawam? Nangalaam iti kwartam a pinanggatang mo. Ay basta, secret nga raw. Manang, adda ka din ni Jonah? Adda iti balay, apay aya. Bisin samot. Ay, pakabisian na ko ma. Saan tupay nakalaba? Busy nga agsilsilpon iso. Ay, kasta ka di? Ay, wan. Ay, dinan masango nga aramidan dagiti trabaho na iti balay. Saan na makawalis iti arubayan? Kita ma, nagado ti agkaiwara abulong. Wan nga rod, Manang. Ay, jakmot nga rod masango. Tagaw awira kiti anak ko. Mapan ko man lakasarita ni Jonah, Manang. O sige, ibagang man kit de, taaglinis. Sika magayam, friend. Italaan adlaw, nak? Itahayak pa'y anakatugaw ditoy. Kasta aya. Busy ka mo't nga may nga ag-cellphone. Ay, kasta latibiyag friend. Sikaman mo ti high-tech ti cellphone na. Aywan gayam. Kung ni Manang mo, nga aglinis ka kano ditoy. Aywan anya. Ay, adupay gayam ti lalaba. Agmalmalam kan samot nga min nga ag-cellphone. Ay, sika ngay, nakalabakan? Wala. Mabalin ayamot arumwarak. Nujak pa'y nalpas dagiti trabaho. Ay, biyag aya. Aginat-inat ka pa'y lang dita. Tumakder kan, tagtrabaho kan. Ay, una yan abanog ko nagkapoy dya bangkag. Ay, mabisinak pa ikit din. Jonah! Jonah! Ay na, Manong. Awan ni Jonah. Napanan namanan aya. Ay, napan ka numanan nag-selfie Ije manan ayan tidakkel abataw? Ay, jakam mo. Ay, nakaluto ka din. Siyak tinagluto, Manong. Ta idinalpas naglaba.
Pimano mutan adagos dayja Jonah. Hay, na yan dayja akabsat ta. Ay na, nagmayat at talaga day ta cellphone mo, Juna. Aging gaita, umapapalakpay laang. Ay na, ado ti umapapalakas kan ka. Adamanan day to'y abumbay. Ayan na. Day tao, nakamotor, agsubli-subli ditoy. Ha? Ay sus, ibagam nga awanak no may agdamag. Ha? Apay, si kaayati ka sa pulan na. Ay basta, ibagam nga awanak. Apay nga aglamlamang kamatan. Ay no, di ko kamkamalay. Ibagam nga awanak. Wanan. Dito trabaho, Juna? Baka ibang Juna ang sinasabi mo, ma'am. Maliit na babae, maitim, pangu ilong, kulot buhok. Siya yun, di ba? Ang Juna namin dito'y matangkad at mapudaw at matangos ang ilong at straight ang buhok. Ha? Dito naman sabi niya opisina niya. Ay, ibang Juna yan, madam. Saan ko hanapin yung Juna na yun? Bakit ba? Bakit mo hinahanap si Juna? May utang sa akin. Ha? May utang siya sa'yo? Magkano ang utang niya sa'yo, madam? Cellphone, utang niya sa akin. Ano? Yung mahal cellphone niya, utang yun. Anyamot da dya Bombayon, inaramid naklauna yun anaalas a tao. Kasanumat nga men, adda utang mo kan kuana. Uy, di mo ibagbaga iti sa bali ha? Utang matgayam dahit ipalpalastog mo a cellphone mo? Na, tauliton na pailaang mo. Imbag kumamat, no bayadam. Awan nga rin pagbayad ka. Ay, subli-sublian na kadayjay nga umay singiran. Ilang mga ka, nagado a paglumangan. Ay, Juna, tilan tumat nga min ar-aramidam. Adamot si Mardang ang motorsiklo dito'y batog ti balay. Pwede magtanong? Bakit po? Hinahanap ko si Jonah. Dito daw nakatira. Best friend ko yun. Yung maliit? Oo, maitim. Pangu ang ilong. Ay, huwag ka namang ganyan, ma'am. Masyado mo namang minamaliit yung kaibigan ko. Saan yung bahay niya? Yun Asan? Yun, yung nasa dulo. Yung marami halaman? Opo, yun. Sige. Salamat. Manong, dito ka naruwar amangan. Napres-pres ko dito eh. Anyang amin ayaday tasidaan. Dinengdeng, kalutluto, iso anak po doon. Sige, dito yakon ruwar amangan. Ne. Adda Bombay. Ne. Awan mat utang ko iti Bombay. Ne. Manong, umayan dito ayan ta. Ay, kasaritan man. Ibagam asaan ta nga umutang. Narigat ti adda utang na. Sige Manong, takasaritak. Ay, ano pong kailangan nyo, ma'am? Ako singil. Ha? Wala naman kaming utang Kapatid mo si Jonah? Ay, oo, ma'am. Bunso namin. Malaki utang niya sa akin. Ha? Ay, kami nga, walang utang. Siya, meron? Yung cellphone niya, utang niya. Tinataguan ako. Ha? Ay, ano kasi, madam? Anya ka nun ay jay, ading. Ay, kwa Manong. Ni kano Jonah. Ada utang na. Kat cellphone ti utang na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Ipalawag mo iti dayta Bombay. Sige Manong. Angam. Kasanungay nga ipalawag ko. Nasaya at tanagawid kan, Jonah. Talaga pinadpadaanan ka kat. Ne, apay pinadpadaanan na. Wan
Taadda Bombay nga agdamdamag kan kay tay. Insurok ati balayo. Gaya mo dayjay? Anya? Jak mo. No asino kadamanang mo, wano ni manong mo, tinadanon na iji balayo. Hala! Oh, apay akan lahat ang nagdanag ka. Ay na, friend, ilamang na. Apay? Sigurado nga tandak damanong kan manang kaw. Dakkel nga minti utang ko iti day Abumbay. Pangalaam ngay iti pagbayad mo iti day Abumbay, ha? Gasam tingin na natin nalam a cellphone? 65,000 pesos? Kundi pa sikat ka, utang matgayam. Manong. Aguray ka pa'y manong tasyak pa'y tiagungat. Check mampay, ado ti kayat ko ngay baga. Siyak pa'y, talagang agburburak ti darak iti daytoy a babae. Ha? Sikaman laangan. Jonah! Apay ang masapul nga agutang ka iti kastek. Aguray ka man. Siyak tirumbang amang ibaga iti dayta. Mang panunot ka mata iti sa baling ay baga, manong. Aguray kayo! Da kayo man laangan tiyaga pa! Agtugaw ka dita, Juna! Denggam dagiti ibaga may kankakin ni manang mo! Ay na, agsinsin nublat kayo lakit din amang banbanikas kanya. Sayo itudo-tudo to'y rupa. Rombang laang daytakan ka, Jonah. Tapno maamwam asaan anasaya at tinaparam mag-atao. Laglagi pang ti pagsasaw ako nada, Di mo ipasikat tinangina agamit mo no awan tumot lati pagbayad mo. Hayte. Simadot ka pa yun, gapo iti dayta gadget mo. Nga inut-utang mo matgayam. Iso arumbang nga agpanunot ka, Jonah. Di ka umutang, iti di mo matkabaanan abayadan. Naawatam? Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritaan tayo ita? Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Di ka umutang, iti di mo matkabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Nay, agluluto ka magayam. Wan manang. Agaw-awir kan sapay. Wan Apay at trabaho maamin ngay. Nilakay mo. Di mo man ibagan, no ayan na. Nan, taynak man kitaan. Manang, agin inayad ka laang. Nakaturog pa'y. Alas 10 iti bigat, nakaturog pa'y laang. Napuyatan nga min ang nagbuya iti boxing iti rabi Talagang awan serbi day tang asawam, Eva. Imbag man taman anusap. Mame, saan ka na makasurot ni Eva ang mapanag-shopping? Apay, nagbabawi manag. Nagadutararamidan na. Aglutluto, aglablaba, agawawir. Ay, kaasimot yadem. Kat amuyaw na niya tararamidan nila kay na. Maturaw. Anya, apay, di na may baon. Dakilang martir day dyan nga Eva, mami. Marurodak manan iti day dyan lalakay. Awagak man ta pagsasawak. Ay, tapuso yung mami. Laglagi pa nyo, agmin maintenance kayo. Kaasila ang dyan anak ko. Isabi makatan, gapo iti katratrabaho na. Eva, babe. Danuman, babe. Tumakder ka magditan Paspasusok yung anak mo. Yala anak maten babe. Darasem. Apay tumakder mo. Ay na. Saan ka kadi nga agong ungat, babe? Ad-adda pumangit ka. Oh, di mo ibuson day ta si daan Sa anak pa'y anangan. Babe, saan mo tanalamis da ito'y danom ng ented mo? Sukatamon Jay high school ti kayat ko. Ay, hindi kan tumot ngamin tumakder dita. Sige mo tan babe. Nagrigat mo tan ti kastoy. Unay kat da ito'y abib kun Inumo mo day ta high school dadanom. Babe. Naibos mo di linuto kasi daan? Apo unay kamutan. Mabisinak nga rod. Siya kakakaasi naglablaba kas kada naglutluto. Naibusanak iti makan.
Adan trabaho, pare? Wen, kahit mo ti sumurot. Ay, anya ngay a klase ti trabaho, pare? Construction. Ay, jak kayat ti ag construction, pare? Nanagsan unay day ta trabaho para kanyak. Lalaki ka, kasta ti ibagam. Si kalangan, pare. Jak kayat ti ag construction. Sige, makamu ka. Kinapod mo na, mami. Jak pa'y nangan. Inibus mo't ngamin nilakay ko di si daan mi. Day takat nga rod ita. Awan lang nga rodan ti trabaho dyan na laing asawam. Di nakapayam mo at tulungan. Mami. Naglusyang kan, anak ko. Amok, mami. Ibaon mo mat ngamin Ibaon mo nga trabaho. Aga pa kami nga rod no pilitak nga trabaho. Katanya nga rod ti pakan na kada kayo nga agiin Nukas tangag sadot-sadot. Awan to pa'y bagasmin. Ay una yun ti panagbiag mo, anak ko. Awan pa'y gatas ang nagiti anak ko. Malo! Apay, mamay. Ikamanyading mo iti kwarta na. Isukat ang marwam day tang asawa na. Saan na kaya't ngagtrabaho? Ikikan yung mga miniti kwarta. Kasano ngay nga rod? Kayat mo amatay iti bisen, dagito agiina? Manutitid ko aya. Ay kami ti 2,000. Pagtrabaho mga minja asawa ay ba? Sikan sa ngamin timang pakpakan kang kwanan. Lakay, si kaman mo tagluto, nabanugak. Nakabanugam kumangay. Nagado nga rod tili na baak. Ay, babe. Kwarta man kit di. Awan kwartak. Naglaing ka dumawat. Di kamot mapanagtrabaho. Iba-unak ngagtrabaho? Apaan-nak tumanan? Ni, apay ko mga apaon ka. Agselos kan tumanan. Saan itan, tanay? Nagadon ti paggastuan. Ngagbiro ko ni ti trabaho. Itapay? Masaduta kun Kasano tayo nga rudan ngay nga agbiag no saan ka ngagtrabaho? Adu mati kwarta ni mamim. Nagaduti anak na ijay abroad amang ipawit kan kuana. Di ka lang mabain. Mangnamnama kalatan kan kuana. Ala ka din Ikan nakit din iti kwartam. Di nakman kalbi-kalbitan. Awan kwartak ko nakmat. Anya nga awan. Uy, tapno ibagakan ka. Nakitak nga inyawatan na kan ni mami iti kwarta. Isungain kan na kaon. An-anom aya. Kurang pa'y dadya pag-grocery. Igatang ko iti arak. Kayat ko ti aginom ita. Naglaing kan? Agtrabaho ka, tapno day gatang mo iti arak. Ikanak? Wano saan? Saan? Saan ka nga ikan? Sige ka. Subliak JX ko. Amok no sa dino ti na. Anya? Aramidom day ta? Una. Isukat ka itinapinpintas. Talugasot lang Umanay mo't siguro day jayon. Aginom ta pare. Bilibak kang ka pare Adda pa'y laganas mong uminom ko awan lang trabaho mon. Adda kwarta ni bakit ko pare. Mano akakabsat na ti adda iji abroad. Narigat timang namnama iti sabali pare. Umay kakit din. Agtugaw kan. Jaket aginom. Adda pa'y trabaho ko inton bigan. Sige, panawan kan. Lakay, agrain ka. Lakay. Agrain ka. Nagato ti gurigor ni baby. Di nakman disturbon. Maturugak. Aggurigor nga rod ni baby. Makaamo kamutin Anya klase ka nga ama. Anya nga ton ti aramidet. Awagak ni Manang. Hello, Manang. Hello. Apay, rabrabi nga umawag ka. Ni baby, naggato ti gurigor na. Apay, asyak ti pangipagam ngay. Nilakay mo Di nangarod kayat ti Mariing. Anya mo na itang asawa mo? Anya ti aramidak, Manang. Tulungan dak. Ay, kwarta manan. Siyak manan ta gastos. Ang amanya ngay nga rod. Awan mo't ngamin kwartami, mami. Tunggalad da kastama pasamak. Siya kadagos ti pagtarayam. Tayjay asawam. Pulos ngawan serbina.
Pasensyakan, Mami. Ay, sana mabalindi kastoy, Eva. Naskan nga isurom di asawam nga trabaho. Kasanon no dumakal dagiti anak yaw. Dahil talatan dumawdawat kanyak tar aramiden yaw. Na ospital gayam di anak yaw. Uwan tatang, intaray ni Eva ay dirabi eh. Isupa tinagitaray. Anya nga tinararamid mo. Nakaturog ak tatang. Ayan niya, klase ka nga ama. Ibabayin mo ti puli tayo. Saan tayo nga irresponsablay? Ni tatang mat. Ay, diyak kanunungan dahi tayo galim Nangalangan ti may bagadag itinaganak ni Eva. Awan mo ti may bagbagada. Anya nga awan? Magibabayin ka. Apay ngamin nga awan trabaho. Kasanumot nga main. Agselos ni Eva. Ibagbaga na nga de babae kiti pagtrab-trabaho. Ay, nagado apambarmaw. Talaga kidya sadot ka. Ay, trabaho ka. Magibabayin ka. Pinagbaga ako ni Gilbert. Imbaga ka naskin ngagbiro kiti trabaho na. Nasayaat man no kasta, tatay. Ay, awan tigas dya puli, mi asa daw. Jakman amo no apay akas jay na. Ibagam kanyak no agsadot-sadot. Ay, un kayam. Handa kayat ko ngay bagakan ka. Anya day tatatang. Allergic ni Gilbert ti tikuton. No makagat, amom ti mapasama. Anya tatang. Gumagat. Ha? Kasta ka di tatang? Word. Apay nga tayo lang ang imbaga. Idi pa'y kumaang ang pakagat ko iti kuton. Kasano kat nagagat mo't iday? Saan mo't na nasa daw? Wan nga rod tatang. Kalaat mo't latan asimado. Saan ka no namang ni mami ti kwarta kada kayo? Ha? Apay nga'y manang. Agasam, nakita na ni Gilbert ang naka-istambay. Kasta na nga rod manang. Di nakpayan tulungan kadagiti trabaho diti unag ti balay. Naskan ko mga ngagtrabaho Mabutang mat ngagtrabaho. Ibagbagak lang nga saan na namang ni mami iti kwartayo. Iso ano mabisinan kayo nga giina. Umay kayo langan mga diti balay. Bayan nyo ngawan ka ng di asawam. Pare, nakitam ka din ni bakit ko? Saan mate? Apay, mapukpukaw? Saan namin ang nagawid ang nagmalmalam? Ay, apay ngay? Diyak nga rod amaw. Sa pa intugot na dagiti anak may. Ay, amang ano nagawid day jibalay da. Sa pa'y mabisina kon. Ay, agawid tulaang. Ay, bisinan nakit din iti kastaunay. Ay, katagluto ka Apay ngay ngagluto ak. At dangarod asawak ngagluto. Urayo kon ang agawid. Nasaya at no dito'y kayo pa'y lang agiina. Nangikabilak iti asukar iti pagturugan kan pagtugawan ni Gilbert, mami. Tapno makuton. Bayam nga ibusan ti kuton. Amok, saan manan nga agluto iti kanan na? Urayan nakmanan. Ay, ikam iti leksyon na. Uwan, mami. Dito'y kayon amaturog. Ta dito'y, awan ti mangibabaon kan ka. Maturog ka aginggat kay kayat mo. Ay, anay ko. Ay, una yan. Nagadun ako ton dito'y pagtugtugawak. Ay, sapay naglalabaga. Ay, agawid lang day nga Eva. Ay, di pa'y naglinis mo't dito'y balay. Nagaduti ko ton. Ay, anay ko. Ay, sapay allergikak iti ko ton. Ay, nagadun tinangkagat kanyak. Ay, una yun. Sa anak sapay anak kasakdua. Diyak pa'y nakalaba. Ay, agluto akpay. Ay, rugi akong ti agtrabaho. Pare Gilbert! Yuhu! Apay pare. Ayan tararamidam. Nakasabsabon mo dagiti imam. Aglablabaak pare. Nagagat kan? Aglinis akpay dito'y balay may pare. Agwalisak inton madamdama. Agurigur kan sa? Saan pare? Awan sakit ko. Kasta latibiyag. Dumtang latta ti panagamiris pare. Kilata nagbalbaliw ka. Pare. Sumurotak man kan ka iti trabaho. Numabalin. Ayaw gawa na. Hindi pa lang ay ayabang ka. Sige pare.
Sigurado, nagrugit manen di balay amasang putak. Nakaturog manen nilakay ko. Di ka lagawawi din ano kasta. Aga pa kami manen manang. Di mo ngamin ruwaman pagtrabahwam. Wan manang, naumaak mo ton. Jakon kayat tikas jay nga ugali na. Apay ngay. Apay akas lawan mo tao diti balay mi. Napananan ngay nilakay ko. Lakay! Ayan mo! Sabalin samot abalay to'y master ko. Nagdalus mo't tanday ti abalay. Ada kayon, bakit? Naka-ipron ka mat. Anya ter aramidam? Aglinlinis ak dito'y balay, bakit? Nakaluto ak gaya man. Mangantayon. Sikat tinaglinis dito'y balay? Apay akas lasaan ka amamati. Kinagat na katikuton? Uwan nga rod. Ay, kudkudak akudkud. Ay, ang kasanom anamuan. Ha? Dinamag ko laeng tajakmat nakalinis dito'y balay sakbay pimanawak. Isungarod asya akong tinaglinis, bakit? Kan maysa, nakaamiris akon. Gapu itinasaya at apang magbaga ni tatang. Aging ga ita, agtrab-trabaho pa'y laang ni Gilbert, tatang. Jakmat maanawa. Ay, katkas jay na nga ron no gumagait. Kan mapan ka no agtrabaho inton bigat. Nasaya at ano kasta. Amok itanti aramidag, no kas jay nga agsadot-sadot nila kay ko, tatang. Balaan anusam ti ugali na balasang ka. Sa nabalay ta kanayot kumita bagbagaan. No saan na nasublyan ti kinasadot na. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasayat apang magbaga, makapasayaat ken ka. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan!